Boka sartheteron arong along kasimar pon JJM scheme fan trokner kep antang pontanglo. Bokajan Karbi Club ningkan poket nang choksi sertalin arani katalo. Hauraghat subdivision ang kangkedo brick industry inkir nang Jipura AIKSU pen DC aphan pinpura lo ke pajerdang. Kardom adaba birtalong penili sami dengmir kilingpi non birtang ton pen arjuponik tha. Lakhain ko ratrok duar bagori MEC constituency angkang hanboka sartheteron arong arara phan pu ke panong pon JJM scheme kimrang ponsi nona bangke phan trokner kep an patang pontang lo. India Prime Minister Narendra Modi BJP ke mangpon har ghar pani pot hepi en ponsi det piadang aphan mission ki junalang longnang Jipura Jal Jivan Mission mate thi hekpen JJM scheme arong tin aphan scheme pipon lo. La soteng pen lakhain ko ratrok duar bagori constituency angkang hanboka sartheteron arong along JJM scheme claim ponsi nona bangke phan trokner kep an patang pontang lo. Lasi local MEC an parta education EM Richard Tok bia phan bangso sai mate JJM scheme nang ke claim pipon thega puthak nilitum arong arat pen choropon lo kusi ningje pon. Lason thak thaksi duar bagori constituency angkang deithor rangsali thedong deihori rongteki malom anta bano JJM scheme pen claim pon bomlo ke claim pon do anta tangte chot anvetlo laki do an scheme ta tanglote rata phan ali longpon pokusi rat aningarong chipi pon riti. Diring pen Thompson terang KTV News. Bokajan subdivision angkang abarim nai aklap pulote Bokajan Karbi Club ta isilo. Bangso Bokajan Karbi Club non aningkan poket nang choksi kedam tang bo signifying kora ke thompen inkora pli arni nini apartment sertalin asengkan talon pon. Bangso sertalin asengkan katalon amealong kechengarni Bokajan Karbi Club amepu kensing phangcholapen klembang amai pu bariming ti atuma hin pensi lamakang thura sai pachun pondera phi karlitang atuma phanchi ki moponlo. Bangso phi Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numal Momin Arideng pen sertalin along isitami ingpupon. Bangso phi kedam tang bo signifying kora pli ki jut arni radamei pi along mai phu kensing phangcho ke japon along KACCM tuliram rong hang khatong dunalong EM Surja rong phar AAVHP chunbang boloram phangcho KCS maipu Chandra Singh Kropen danglok ki ongdung atung chetong dun. Bokajan Karbi Club pusitami bangso club along kadoka bea kheatum ansitami ajada saisata deng ponlongko. Bangso Bokajan Karbi Club kapaching for ponjia phan ahoya paisong open stage pen danglok kenang sot asona bangki AACR hin pensi serap cheto dun pokusi CM rong hang pen ninje tekang. Bangso sertalin karcho hut HSLC pen HSSLC asatlang ki undun atuma phan KACCM rong hang arideng pen archo ponsi nong namalo pipajer tekan. News report KTV News. Hauraghat subdivision angkang Dokmoka Forest Range ke parlo ita mate brick kasimar pon akor mate industry do. Bangso industry lake SSE brick industry, Messrs KK brick industry lapen, Messrs RJ brick industry. Bangso industry palong thom abangki KEC aron ateng penle sai ke claim pon kali. Aron alo thangna tabe lasila palong thom brick industry abangki ing haponang Jipura All India Karbi Students Union ki hekpen AIKSU asong pen Karbi Anglong District Commissioner Sangpi Madhumita Bhagwati ACS asahem along anpale damsi pinpura lo pajerdam. Kedam tang bo signifying kora pli arni ke pajerdam bangso pinpura lo along ke jongdun atengki ke jong pontang brick industry hempot tumlake jim kili phonglosa hemo sahulapen subodas atum ita mate brick industry along ke claim kedam abangke ke isiaron ateng penle ke claim pon kali atila tumalong environmental clearance MSME registration CTE/CTO TCBA land certificate lapen KEC Forest Department pen NOCs local body and parta trading license aron abangki dovek nangji bon tala tumalong lahaya ron aluamasi ave
lapen anparta latum pen ke isiap han midu pipon pe lason si ningkan po anpen loni chuklem chong supom le lati arsik jit pen siding ponsi ing habek nang ji pusi pinpura lo ke pajer dam ahut ning je pon Masih ni tumla dak DC mem hana chitong na kolam the bangala pulo kedam tang nilimen pen DFO Karbanglong is division along nili RTI joglo lake itabeta butha lasi laso teng pen dokmoka western range tumbang nili phan documents nang pilo lasi documents nang pida pen nili tum hala brick industry long an paleji phane tum permission da enlo la pen ke laso teng pen si hala dak ECF search da me alang ni muni tum hana chi toidon sini tum asongman pen ni tum adiman humri dam lo hadak itabeta long pli long phodu lasi hala dak ni tum ke thek ke humri pen thek dam long ke lalo je itabeta tum aron ateng pen ke claim ase thek am long le lalo hada itabeta men ke lalo isi bang ke SSE brick industry laka hempu ke jim kili phonglosa lapen isi bang ke KK brick industry lake ayampu ke hemosahu lapen isi bang ke RJ brick industry ayampu lake subot daspu la bang ke thomatum ke hadak ita beta kang puji arona wepin athe pipolo permanent chimney masikali hada chimney ke permanent nangji pusi guidelines of brick industry lo toktan mat sitame hada ke chimney ke ting barak si hopre roisi ya laisilo lapen isi bang ke hala hemosahu KK brick industry la bang pilo choma tha school arai masi alang like la su brick industry hadak set up dun lo la si hala dak arondo guidelines on tok dak lo je school pen kahelo meter pharup ho ando nangji busi do samenon bang school pen chhoi not masi do la si ni tum la bang ke ning masing samse pen lo la pen ka aron kar kan puthak pot ni tum alang le tum men la pen ki chok chen tok jir sir dak DC mem hanang pilo la pen ke la ke thoma brick industry bank hala tum han bang ke sispon vek nang ji pusini tum khang pon pe dolo la pen khadak lang chodari lang brick industry ke set up ji ta rondo pik aprang si ke banga khai non tribal tum bote trading license nang ji non ke trading license ka viena dolang la to la pen ke MSME da nang ji la ke mini small and medium enterprise la ke DIC office pen tum registration and vek nang ji la ka vi atum da dola la pen ke alang le tum Pollution Control Board of Assam pen CTE la pen CTO consent to establish la pen consent to operate pula bang so certificate lang tum do vek nang ji la pen ke Karbi Anglong Autonomous Council pen tum NOC do vek nang ji la pen ke la sona tha lang tum non agricultural land certificate jo la son se ason ke nang ji do pigan la tum ave pe isi hini do stam hala ke nang so a documents ke la tum ari deng ave la si la sona tum phan ning kan claim Plipon claim era pipini pipo si Karbi Anglong Autonomous Council pen alang litum phan aron tang pe inside sedela lalo ni tuma question ke thena ke la si la kolang tum ke business claim bang putum pina podung excuses ke enbompo la si nilitum ke tuning ligang tung lalo la pen la ke DC mem ba Karbi Anglong DC si la hai ke lang sharilo posi ni tum pini putikang dalo la hai excuses ke lang le de si ke chok chelo le putang de la tum han in than per nang po alang le tum han pini pen masi paklen ngo da na pu pusini tum lam thi bena putikang lo lapen ke complaint letters mi pitikang lo la sil high control ji phan pute aprang sila department am da me thang sai chekrem do nang pu pusini tum chuni rilo lapen ke forest atum da kopi ma da ke claim nang action thing che nang po lapen ke DIC dum da action ke che na thing che nang po lapen ke da DC member ko PC action and nothing ma so thing che nang pu pusini tum hin ben ke so dak pen pachini pon lo mem nang pu dun lo kidam tarni ta hanglap lo posipu la penonta inquiry pe do bom inquiry ke tanglo posipu la si komase a hok he komase documents do viklang po la pe kavi tum hai tum definitely alang tum inquiry po pasan chi chak don lo News report KTV Pinia Berta ke la ansi kangton pon iglo do mi thak mi kardo